Tvö fyrstu innanlandssmitin af COVID-19 veirunni greindust hér á landi í dag. Neyðarstigi almannavarna var lýst yfir í kjölfarið. Virkjun neyðarstigs hefur ekki teljandi áhrif á almenning umfram það sem verið hefur. Landspítalanum og fleiri stofnunum hefur þó verið lokað fyrir gestum og aukna líkur eru á samkomu banni. Bann við fjölmennum samkomum hefur verið sett á í Danmörku til að reyna að hefta útbreiðslu COVID-19 veirunnar. Yfir 100.000 smit hafa nú verið greind í heiminum. Stífar samningaviðræður fara fram í húsakynnum ríkissáttasemjara. Þúsundir manna fara í verkfall á mánudag, náist samningar ekki um helgina. Umfjöllun fréttaskýringa þáttarins Kveiks og Stundarinnar samherjamálið hlaut verðlaun fyrir rannsóknarblaðamennsku ársins í dag. Arnar Páll Hauksson, fréttamaður, hlaut blaðamannaverðlaun ársins. Gott kvöld. Fyrsta COVID-19 smit manna á milli hér á landi var staðfest í dag. Almannavarnir hafa lýst yfir neyðarstigi vegna stöðunar og aukna líkur eru á að samkomubann verði sett á innan skamms. Sex ný tilfelli COVID-19 veirunar voru staðfest hér á landi í dag og fjöldi staðfestra smita nú komin í 43. Þetta kom fram á blaðamannafundi sem almannavarnir boðu til. Tvö smitana sem greindust í dag eru ólík þeim sem hingað til hafa greinst. Þannig að fyrst vorum þetta að við erum komið með staðfest smit innanlands sem tveir einstaklingar sem voru greindir í dag sem hefur smitast af einstaklingum sem er í þessum hópi sem við höfum vissum sem koma utan. Þannig að áður en að við náðum að koma þeim í sóttkví þá hefur borist þarna smit á milli. Hvar er þetta fólk á landinu? Þetta er á höfuðborgarsvæðinu. Og það fólk tengdist þá þessu fólki frá Veróna? Já, það er beintenging þarna á milli. Vitið eitthvað hvort að þetta fólk hefur smitað fleiri? Smitrakningin í gangi, það alveg hætt á því og við þurfum að reyna að rekja það eins og mögulegt er. Víðir segir að enginn þeirra smituðu sé alvarlega veikur. Í ljósi þessara nýju stöðu var hins vegar ákveða lýsi við neyðarstigi almannavarna í landinu. Í yfirlýsingu sem almannavarnadeild ríkislögreglustjóra sendi frá sér í dag segir meðal annars. Virkjun neyðarstigs hefur ekki teljandi áhrif á almenning umfram hættustig sem varað hefur frá 28. febrúar síðastliðnum. Ekki hefur verið lagt á samkomubann. Þetta snýr að viðbúnaði stofnana og fyrirtækja í hluta mikilvægum innviðum. Getur haft áhrif á starfsmenn þeirra en svona almennt er þetta ekki með beina áhrif á almenning. Til dæmis þýðir ekki samkomubann. Einmitt samkomubann, eikur þetta líkurnar á því að það verði sett á? Já, það styttist náttúrulega á það ferli fari í gang. Það er ferli sem er ákvörðun sem er tekin á ráðherra og í samvinnu við ríkisstjórn og mjög marga aðra. Heilbrigðisráðherra hefur þessa heimild til að setja þetta á. Og það auðvitað kemur að því ferli. Erum við að tala daga eða vikur? Það er ómögulegt að segja. Það fer eftir hvort að við förum að sjá fleiri smit innanlands. Við þurfum að fara að sjá einhverja útbreiðslu því að þetta er tól sem við viljum beita sem svona mjög stífu úrræði og við viljum ekki gera það fyrir við teljum að sé orðin algjör nauðsyn á því og það hafi tilætluð áhrif. Þetta er náttúrulega eitthvað sem við máttum búast við að gerðist og allir viðbragðsaðilar hafa búa sig undir í raun og veru þetta stig. Þannig að þetta er að gerast í dag og það þýðir í raun og veru ekki mikla breytingar fyrir allan almenning. En það þýðir í raun og það eru fleiri aðilar sem koma borðinu hér hjá almannavörnum og í heilbrigðiskerfinu til þess að tryggja ennþá betur okkar varnir. Breytir þetta einhverju fyrir heilbrigðiskerfið? Í raunin ekki. Heilbrigðiskerfið er undirbúið. Það er búið að fara í mikla vinnu eins og inn á Landspítala. Þannig að akkurat það sem gerist í dag breytir ekki miklu. Sú ákvörðun var þó tekin á Landspítalanum seinnipartinn í dag að loka spítalanum fyrir gestum allan sólarhringinn. Heimsóknir verða ekki leyfðar nema í mjög sérstökum tilfellum á meðan faraldurinn stendur yfir. Þetta er gert til að venda viðkoma hópa á spítalanum og koma í veg fyrir að smit berist á milli þeirra. Þá hafa flest hjúkrunarheimili einnig bannað heimsóknir. Loks hefur velferðarsvið Reykjavíkur ákveða að loka alveg starfstöðum sem halda úti þjónustu fyrir fólk sem er í viðkvæmri stöðu eða með undirliggjandi sjúkdóma, svo sem dagdvöl fyrir aldraða og skammtíma dvöl fyrir fatlaða. Fyrsta skemmtiferðaskip ársins er væntanlegt hingað til lands á mánudaginn. Landhelgisgæslan ætlar að fara fram á að skipstjórinn afhendi vottorð hvort grunur sé smit borð. Og ef svo er, þá munum við gera sóttvarnalækni viðvart sem svo í samráði við önnur stjórnvöld gerir viðeigandi ráðstafanir, svo sem eins og að banna farþegum að stíga á land og koma í veg fyrir að skipuleggjast að bryggjum meðan að unnið er úr sínum. Velkomin til okkar, Þórólfur. Það var sagt í þessari frétt að þetta væru tvö smit sem hefðu verið greind hér á landi sem hafa smitast innanlands.
En meðan fréttin var í loftinu sagðir mér að þau eru fjögur í reynd. Getur þú sagt okkur meira þau? Nei, raunin ekki. Það alltaf í gangi rannsóknir og þannig að niðurstöðna koma svona hægt og bítandi inn og þannig að þau eru orðin fjögur núna af þeim átta sem að greindust í dag, þannig að heildartalan orðin 45 jákvæð sýni. Það búið að lýsa yfir neyðast í almannavarna. Þarf fólk að vera áhyggjufullt eða óttaslegið? Ekkert endilega meira en áður. Við erum búin að segja allan tíman að þetta sýking sem mun koma hinga til lands og hún mun öllu líkindum og hún myndi öllu líkindum dreifast innanlands og það að gerast núna. En ég held að sér bara holt að muna það að langflestar sýkingarnar yfir 80% af þessum sýkingum eru mjög vægar. Það eru tiltölulega lítill hluti sem að fær veikina alvarlega og það eru eldri einstaklingar og einstaklingar með undirlíkjandi sjúkdóma. Þannig við munum líka einblína á þann hóp að reyna að venda hann og forða honum frá sýkingu og þessar aðgerðir sem við erum að grípa til núna miða að því. Þessi fjórir sem að hafa smitast hérna innanlands, þau hafa öll tengsl við einhverja sem eru að koma frá sýktum svæðum. Já, og þessi sýktu svæði eru einkum Ítalía og Austurríki og þau hafa öll tengsl við einstaklingar sem eru að koma af þessum svæðum og þannig við erum að horfa mjög á þessi svæði með okkar ráðleggingum og viðvaranir. Kemur þið greina að herða einhvern veginn eftirlit með þeim sem eru að koma frá útlöndum? Það dálítið erfitt að gera það, við höfum eftirlit með þeim sem eru með einkenni en það vegna þess að þessi sýking svo væg hjá svo mörgum að þá geta þeir sloppið í gegn hvernig sem við munum reyna að veiða þá, þannig að það mjög erfitt að ná þeim. Það að nú sé búið að lýsa við neyðarstigi, breytir það einhverju ykkar tilmæli til fólks? Nei, við munum reyna að herða á leiðbeiningum fyrir einstaklingar sem eru viðkvæmir og geta að fara illa út úr þessari sýkingu og við munum koma með ráðleggingar til þeirra hreinlætisaðgerðir og jafnvel kannski að forðast mannamót og passa sig þess vegna betur. Við erum líka að hugsa hvort að þurfi að koma einhverja strangari leiðbeiningar um skemmtanabann eða samkomubann. Það ekki alveg ljóst hvernig það verður. En þetta allt svona stigast í og við erum með allt í burðarlinum í raun og veru. Bara þetta orð, neyðarstig, þetta vekur upp miklar tilfinningar og kvíða, margir sem að finna fyrir kvíða. Hafið þið einhverjar leiðbeiningar fyrir þau? Já, við erum að fara stað með leiðbeiningar fyrir fólk, við erum að reyna að matreiða okkar upplýsingar betur fyrir fólk sem að kannski á erfitt með að skilja það sem við erum að segja og svo viljum við benda á síman 1717 þar sem að fólk getur fengið ráðleggingar. En það um að gera að reyna að halda rósinni og reyna að halda segja frá því raun að vera hvað satt og rétt í þessu og að meira en 80% af einstaklingum fá þessa sýki vægt. Það mjög mikið vægt að muna það. Og þið ætlið að koma reglulega upplýsingum að framfæri meðal annars á upplýsingafundum eins og í dag? Já, vissulega. Við munum halda því áfram, já. Annar fundur á morgun. Já. Takk fyrir þetta, Þórólfur. Sem er leist, takk. Yfir 100.000 tilfelli af COVID-19 hafa nú greinst í heiminum. Meira en helmingur hefur þegar náð fullum bata. Stjórnvöld í Danmörku hafa bannað samkomur þar sem fleiri en 1.000 koma saman. Hæstráðendur heim allan reyna nú að miðla upplýsingum og sýna gott fordæmi til að sporna við útbreiðslu COVID-19 verunar. Til að mynda í Bretlandi. Stjórnvöld í Suður-Kóreu hafa líka reynt að halda almenningi upplýstum. Það hefur reyndar gengið fullvel því tíðar skilaboðasendingar til almennings hafa innihaldið persónurekjanlegar upplýsingar fólk sem smitast hefur af veirunni. Þau eru nú hátt í 7.000. Daglega bætast við ný lönd og ríki þar sem smit greinast, í dag meðal annars í Slóvakíu og í Vatíkaninu. Nú hafa fleiri en 100.000 smitast af veirunni á heimsvísu, en meira en helmingur þeirra hefur náð fullum bata. Stjórnvöld í Danmörku héldu blaðamannafund fyrir hádegi í dag þar sem mælst var til þess að fólk nýtti aðrar aðferðir til að heilsast en faðmlög og handaband. Auk þess sem fjöldasamkomu var nú bannaðir í bíli. Det betyder konkret at myndighederne opfordrer arrangører til að udskyde eller aflyse alle arrangementer hvor der er mere end 1000 deltagere. Þessi ákvörðun þýðir meðal annars að Danir velja sitt framlag til Eurovision frammi fyrir galtómum sal annað kvöld og þau 10.000 sem hefðu tryggt sér miða og ústilla kvöldið fá endurgreitt. Viðlíka samkomubann var hins vegar ekki í gildi þegar vikulöng trúarhátíð evangelista fór fram í Moulos í Frakklandi fyrir skemmstu.
Þangað komu hátt í 3000 frá fjórum löndum, meðal annarra fólk sem í góðri trú hélt að það væri með smávægilega flensu. Það reyndist hins vegar smitað af veirunni og nú óttast að það hafi smitað tugi annarra. En frá Danmörku berast líka góðar fréttir. Sá sem fyrstur greindist með veiruna þar í landi hefur nú náð sér að fullu. Og ég skal nok vinka på afstand og holde og respektere alle der ikke lige har lyst til at stå og snakke med mig i længere tid. Og så kommer der jo en dag hvor at mange flere er immune og vi er et andet sted i samfundet, så skal jeg nok tage revanche og komme på krammer og sådan noget igen. Stíf fundahöld hafa staðið í allan dag í húsakynnum ríkissáttasemjara þar sem fjöldi félaga freistar þess að ná samningum fyrir þúsundir félagsmanna sinna áður en boðað verkfall skellur á mánudag. Jóhann Hlíðar Harðarson, fréttamaður í Borgartúni. Eitthvað nýtt að frétta af samningamálunum? Já, eitthvað nýtt að frétta af samningamálum en það sem kannski nýjasta frétta það að í ljósi neyðar ástandsins sem var lýst yfir í dag var ákveðið að loka algjörlega húsakinnum ríkissáttasemjara fyrir öllum þeim sem ekki ættu erindi að samningaborðinu og þar með fá fjölmiðlar ekki lengur að fara inn í húsið. Mér var svo tilkynnt að rétt fyrir klukkan 7 að fólkið sem að við ætluðum að tala við fær ekki að fara inn og út til þess að fara í viðtöl. Ég talaði í símastutt við Sonju Ír Þorbjörnsdóttur, formann BSRB, rétt fyrir klukkan 7 svona þegar fréttatími var að byrja og hún sagði mér að gangur við hana í hjá BSRB, það gengi vel, það hefði þokast vel áleiðis í dag, ekki komið neitt svona ákveðið til þess að semja en hún sagði að það erði funda stíft, funda langt fram á nótt og hún bjart sín á að samningar takist. Og já, ef ekki verða fréttir af því í kvöld eða nótt að þá verður haldið áfram stíft í fyrramálið. Samningar nefnd Eflingar og samningafundur Eflingar við ríkið, honum lauk á 7. tímanum og þá sá ég samninganefndar meðlimi fara hér út úr húsi. Sólveig Anna Jónsdóttir er þar inni enn. Það engar fréttir af gangi mála þar nema fundi var frestað sem sagt og það ekki búið að ákveða hvenær næsti fundur verður boðaður í þeirri deilu. En það blasa við stíf fundahjöld hér helgina og það á að reyna til þrautar áður en verkfall skellur á aðfaranótt, á miðnætt aðfaranótt mánudags. En það var skrifað undir samning hér í dag klukkan 2. Þá skrifuðu undir samning, samninganefndir starfsgreinasambandsins og ríkisins. Samningur starfsgreinasambandsins og ríkisins nær til 18 aðildarfélaga sambandsins. Þetta eru cirka bát svona 1600-1700 félagsmenn. Samningurinn afturvirkur og gildir frá 1. apríl í fyrra til 31. mars 2023. Halldóra segir að í þessum samningi felist stór tíðindi. Það vaktavinnan, stytting í vaktavinnu, stytting vinnuvikuna, í vaktavinnu og einn í dagvinnu. En það var mikil vinna að ná samkomulagi hjá öllum samböndum styttingu í vaktavinnu. Og þegar hún lá fyrir, þá vorum við tilbúin. Halldóra segir að þetta hefur verið langt og strangt samningaferli en að málalyktir hafi verið farsælar. Þetta algjörlega í anda nýskjarasamningsins, við náum 90 krónum á allt okkar fólk og þetta algjörlega í anda hans. Ásmundur Einar Daðason, félags- og barnamálaráðherra, segir að fjölþættar aðgerðir til að bæta stöðu fátækra séu í burðarliðinum hjá ráðuneytinu. Mismunandi milli sveitarfélaga hversu mikla fjárhags aðstoð fólk fær. Í fréttaskýringaþættinum Kveik á þriðjudag var fjallað fátækt. Þar var rætt við fólk sem á það sameiginlegt að þurfa að velta hverri krónu fyrir sér, jafnvel þó að sé í fullri vinnu. 5-10% þjóðarinnar búa við fátækt. Já, það eru auðvitað þannig að við viljum ekki og sjá fátækt í íslensku samfélagi og við eigum ekki að sætta okkur við það. Og við eigum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að bæta stöðu þess fólk sem býr við þessar aðstæður og sérstaklega þegar er að ræða börn. Þannig að auðvitað þegar svona umfjöllun kemur að þá tekur maður það alltaf til sín. Formar Öryrkjabandalagsins kallaði í fréttum í fyrradag eftir aðgerðum stjórnvalda. Ásmundur Einar segir að verið sé að vinna að miklum lagabreytingum í frumvarpi sem tilbúið verður í samráðsgátt á næstu vikum. Ég á vona því að núna vordögum að þá munum við geta hreint af stað svona fjölþættum verkefnum sem að lúta því að taka sérstaklega utan þennan hóp. En því miður að þá ganga hlutirnir alltaf hægar heldur maður vill og ætlar en ég algjörlega skýr með það að þarna verðum við sem samfélag að grípa inn í. Eins og staðan í dag hafa fátækir mismunandi rétt eftir búsetu. Það að segja, sveitarfélögin aðstoða fólk mismikið fjárhagslega. Starfshópur á vegum félagsmálaráðuneytisins skilaði fyrir ári tillögum að því hvernig hægt að samræma aðstoðuna.
Við erum að sjá það að það eru breytileiki á milli sveitarfélaga sem er kannski að hluta til eðlilegt í öðrum málaflokkum, en þegar kemur að þjónustu við þennan viðkvæma málaflokka þá verða ríki og sveitarfélög að stíga fastar inn í og tryggja samræmdari þjónustu, og það er kjarninn í þessari löggjöf sem að við erum búin að vera að vinna núna í 1.5 ár. Frans Páfi ætlar að senda rannsóknarnefnd til Mexíkó til að kanna ásakanir kynferðisofbeldi presta á börnum. Mörg þeirra sem lagt hafa fram ásakanir á hendur prestunum hafa takmarkaða trú á rannsóknum sem þessari. Ásakanir kynferðisofbeldi kaþólskra presta í Mexíkó gegn börnum eru ekki nýjar af nálinni. Formaður samtaka biskupa þar í landi segir að 271 kaþólskur prestur hafi í tímans rás verið sakaður að hafa níðst á börnum. Frans Páfi, æðsti yfirmaður kirkjunar á jörðunniðri, hefur heitið því að reyna að uppræta barnaníðinar kaþólsku kirkjunar. Tveir embættismenn kirkjunar verða sendir í rannsóknarleiðangur til Mexíkó, næst fjölmennasta kaþólska ríki heims á næstunni. Rannsókn sem löngu tímabær, segja sumir. Clérigos irresponsables de la Iglesia Católica en México, varios de ellos han cometido gravísimos delitos contra niños y niñas en nuestro país, en varias partes del territorio, y la autoridad correspondiente y competente no ha hecho nada. Mennirnir tveir eru þeir sömu og rannsökuðu viðlíka mál í Chile fyrir 2 árum sem var til þess að fjöldi presta var látinn taka poka sinn. Þeir ræða meðal annars við fórnarlömb prestana sem mörg hver hafa reyndar takmarkað að trúa á rannsóknum sem þessum. Sigue siendo lo mismo, la estructura sigue siendo la misma. Siguen manteniendo los mismos prejuicios, siguen manteniendo el mismo pensamiento de favorecer a los delincuentes que alberga la iglesia y de estigmatizar y revictimizar a las víctimas. Arnar Páll Hauksson, fréttamaður í speglinum, hlaut í dag blaðamannaverðlaun ársins fyrir umfjöllunum kjaramál. Þá hlutu fréttamenn RÚV í Kveik og blaðamaður Stundarinnar verðlaun fyrir umfjöllunum samherjamálið. Blaðamannaverðlaunin fyrir árið 2019 voru veitt í dag. Árlega eru veitt verðlaun í 4 flokkum fyrir viðtal ársins, rannsóknar blaðamennsku ársins, umfjöllun ársins og blaðamannaverðlaun ársins. Arnar Páll Hauksson, fréttamaður í speglinum á Rás 1, fékk blaðamannaverðlaun ársins fyrir umfjöllun kjaramál. Rök dómnefndar voru að Arnar hafa djúpri þekkingu, fjallað kjaramál í ótal fréttum og fréttaskýringum á tímum mikils umróts á vinnumarkaði. Aðalsteinn Kjartansson, Helgi Seljan, Ingi Freyr Vilhjálmsson og Stefán Drengsson, Kveik og Stundinni, fengu verðlaun fyrir rannsóknar blaðamennsku ársins fyrir umfjöllun samherjamálið. Fjalla var ítarlega ásakanir og hendur samherja mútugreiðslur í tengslu við starfsemi fyrirtækisins í Namibíu, í fréttaskýringaþættinum Kveik og í Stundinni í nóvember. Verðlaun fyrir bestu umfjöllun fengu Alma Mjöll Ólafsdóttir, Jóhann Páll Jóhannsson, Margrét Martinsdóttir og Steindór Grétar Jónsson Stundinni fyrir umfjöllun hamfarahlýnun. Þá fengu fréttamenn Kompás á fréttastofu Stöðvar 2, þau Erla Björg Gunnarsdóttir, Nadín Guðrún Jaki og Jóhann K. Jóhannsson verðlaun fyrir viðtal ársins í umfjöllunum barn sem var lokað inni á heimili með geðveikri móður. Útför Ragnars Bjarnasonar, eins ástsælasta söngvara þjóðarinnar, var gerð frá Háteigskirkju í Reykjavík í dag. Við athöfnina fluttu félagar hans mörg af hans þekktustu sönglögum. Ferill Ragnars Bjarnasonar var samofin sögu íslenskrar dægurtónlistar. Hann söng meðal annars með hljómsveit Björns R. Einarssonar á 6. og 7. áratugnum, hljómsveit Svavars Gests, KK Sextettinum og í eigin hljómsveit. 1972 stofnaði hann Sumargleðina sem árabil fór landið. Ragnar lést á líknadeild Landspítalans í Kópavogi í síðustu viku. Hundar og menn komu saman við Mývatn í dag. Þegar Íslandsmeistaramót sleða hundaklúbs Íslands fór fram. Í ára raðir hefur verið keppt í ýmsum vetraríþróttum í Mývatnssveit, svo sem Mývatns sleðanum og hestamótinu Mývatn Open. Í ár var hins vegar ákveðið að sameina öll mótin og úr varð vetrarhátíð við Mývatn, fyrsta bæjarhátíðin í Mývatnssveit. Þegar fréttastofu bara garði í dag stóð Íslandsmeistaramóti sleðahundaklúbs Íslands sem hæst og óhætt að segja að engum hafi leiðst. Já, ég búin að keppa í 5 kílómetra með 4 hunda. Og hvernig er? Bara vel, ég er með lata hunda og ég er gömul. Keftir í hennum ýmsu flokkum og 60 ár er á milli yngsta og elsta keppanda. Síðan þarf maður alltaf að segja sér til þess að beygja. Þetta eru keppnisleðar. Keppnisleðar? Og hversu mikil alvara þarf maður að vera til að fá sér svoleiðis? Alvara.
En hver var svona helsti keppinautur í greininni? Herðu, það eru allir jafn miklir. En síðustu metrarnir það var keppni við kallinn minn. Hann var ræstur aðeins eftir mér. En ég var undan í mark, sko. Mælum, þetta æðislegt. Þetta geggjað. Ég fekk mér einn hund fyrir... Aska! Þessa þarna? Aska mín, koddi! Aska, koddi! Fekk mér að segja hérna drottningu fyrir 9 árum. Og veist, ég alveg farin í hundana. Elska, ég að lifa draum sem ég vissi ekki að ég hafði. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það vaxandi austanátt og þykknar upp sunnanlands í kvöld og nótt. 18 til 28 metrar á sekundu á morgun, hvassastundir, Eyjafjöllum og í Öræfum. Snjókoma eða slydda með köflum sunnan og austanlands en úrkomu minna í öðrum landshlutum. Frost að 15 stigum í nótt. En hlýnar síðan heldur á morgun. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Spennan eykst fyrir úrslitaleikjunum í bikarkeppninni í handbolta sem fara fram í Laugardalshöll á morgun. Í dag var stigið stórt skref að því að gera Laugardalshöll leikhæfan fyrir leik karlalandsliðsins gegn Rúmeníu 27. mars. Heimsmeistarar Bandaríkjanna mættu Englendingum á She Believes mótinu í nótt en 4 bestu kvennalandslið heims eigast þar við. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Fyrstu 4 innanlandssmitin af COVID-19 veirunni greindust hér á landi í dag. Neyðarstigi almannavarna var lýst yfir í kjölfarið. Virkjun neyðarstigs hefur ekki teljandi áhrif á almenning umfram það sem verið hefur. Landspítalanum og fleiri stofnunum hefur þó verið lokað fyrir gestum og auknar líkur eru á samkomubanni. Bann við fjölmennum samkomum hefur verið sett á í Danmörku til að reyna að hefta útbreiðslu COVID-19 veirunnar. Yfir 100.000 smit hafa nú verið greint í heiminum. Stífar samningaviðræður fara fram í húsakynnum ríkissáttasemjara. Þúsundir manna fara í verkfall á mánudag náist samningar ekki helgina. Umfjöllun fréttaskýringaþáttarins Kveiks og Stundarinnar samherjamálið hlaut verðlaun fyrir rannsóknarblaðamennsku ársins í dag. Arnar Páll Hauksson fréttamaður hlaut blaðamannaverðlaun ársins. Þessu fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni. Verðið sæl. Á Íslandi búir 50.000 innflytjendur. Þeir eru frá ótal löndum en